Vai, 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 vai! Il cuore, il cuore, il cuore, il cuore, il cuore il cuore, il cuore il cuore! L'ultimo più forte! Con amore su, con amore, io voglio giocare! Raga, siamo a Baldistero Torinese, festa dell'uva, numero 67! Esagerata, raga! Se siete sul divano, avete fatto male, raga, male, molto male!